Турра шан та, хӑв та асӑрхан. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри уйрӑмӗнче ӗҫлекенсем ҫывхарса килекен Мӑнкун умӗн чиркӳсенчи пушар хӑрушсӑрлӑхне тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫӑлавҫӑсемпе Введени соборне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитрӗ. Ҫак кунсенче чиркӳсенче халӑх йышлӑ. Республикӑри чи аслӑ та сумлӑ кӗлӗ ҫурчӗсен йышне кӗрекен Введени соборӗнче те уявра лӑк тулли ҫын. Мӑнкун умӗн тирпейлесе тасатнисӗр пуҫне кунта пушар хӑрушсӑрлӑх йӗркисем пирки те тепӗр хут аса илеҫҫӗ. Чиркӳре ӗҫлекен пирӗн работниксемпе вот инструктажсем проводить тӑватпӑр, вӗсене ӑнлантаратпӑр. Мӗншӗн тесен паянхи кун хӑрушлӑх енчен питӗ ответственный пулмалла пурин те. Вӑл пӗр ҫын ӑна тытса тӑраймасть. Мӗншӗн тесен халӑхсем нумай пулаҫҫӗ. Мӑнкун праздникӗнче, ытти праздниксенче. Чиркӳре пушар хӑрушсӑрлӑх йӗркисене еплерех пӑхӑннине тӗплӗн тӗрӗслерӗҫ ҫӑлавҫӑсем. Ҫутӑ тытӑмӗ юсавлӑ, эвакуаци ирттерес пулсан алӑксем яланах уҫӑ пулнине асӑрхарӗҫ вӗсем. Сигнализаци вут-ҫулӑм алхасма пуҫлани пирки тӑхтаса тӑмасӑр систерӗ. Пушар сӳнтермелли хатӗрсем ал айӗнчех. Чиркӳре ӗҫлекенсем вӗсемпе тӗрӗс усӑ курма пӗлеҫҫӗ. Тӗрӗслев Введени соборӗ хӑрушсӑрлӑх тӗлӗшпе хатӗр пулнине кӑтартрӗ. Шупашкар тата Чӑваш Ен епархийӗ Раҫҫейри Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствипе килӗштерсе ӗҫлет. Тӗрӗслевсем пур чиркӳре те иртнӗ. Раҫҫей МЧСӗн Чӑваш Республикин тӗп управленийӗ Мӑнкун уявӗ ҫитеспе пур чиркӳсенче те профилактика мероприятийӗсене ирттерет. Ҫак мероприятисенче Пушар пуласран тата тухасран инструктажсем, ҫынсемпе эвакуаци тренировкисене ирттерет. Пушар пулсан тӗрлӗ ӗҫсем тумалли ҫинчен ӑнлантарса парать. Чӑваш Республикинче 178 тӗп учреждени вырнаҫнӑ. Юлашки икӗ ҫул хушшинче ҫак учрежденисенче пушар пулман. Кашни учрежденинчех ҫынсем хатӗр. Пушар пулсан мӗнле ӗҫсем тумалли ҫинчен пурте пӗлеҫҫӗ. Пушар хуралӗнче ӗҫлекенсем кӗлӗсем пынӑ вӑхӑтра та чиркӳсенче йӗркелӗхе сӑнаса тӑрӗҫ. Пурпӗр ҫуртасемпе асӑрхануллӑ пулмалла, кашни ҫыннӑн яваплӑха туймалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Владимир Синдеев.